Nyob zoo kwv tij neej tsa, hnub no kuv ib nyuag khoom siab me ntsis lawm. Ntu no tsis tshua muaj neeg hu kuv lawm ces kuv lub siab khoom me ntsis lawm. Ces kuv los muaj ib qho YouTube no tham rau hauv YouTube no rau peb sawv daws tau mloog hais tias nyob tsam ces nej ho xav tias, o, cas yawg tshooj YouTube yawg tsis hais lus ntxiv lawm ces ntshe yawg tas tswv yim lossis yawg muab kaw ua. Txhob txhawj, kuv tseem nyob hauv kho. Kuv yeej yog ib tug neeg tej zaum ua siab zoo thiab ces kuv kuj dhau corona thiab. Corona kuj tsis raug thiab rau qhov tias kuv raug ob zaug nkaus na, kuv raug corona ob zaug. Tab sis mas kuv yeej yog lob nplooj ntsaws qhov quav li uas no, lawv ua dab neeg, lob nplooj ntsaws qhov quav li plis na yom, ces kuv lob tas zog thiab. Ces kuj dhau lawm rau qhov tias qhov kuv lob no mas nws, kuv tsis noj quav qaib dub, tsis noj dab tsi, tsis haus kua ntoo thwj suab, tsis haus dab tsi li, noj tshuaj Amelikas nkaus xwb, noj Amelikas cov tshuaj xwb na. Mas Amelikas tshuaj kuv twb muab qhia rau hauv no rau nej thiab yom, Amelikas cov tshuaj yom kuv twb muab qhia rau no. Tshuaj ntawd mas nws, Amelikas tshuaj ntawd mas yeej muaj txhua txhua lub caij nyoog koj nees nkaum peb xuab koj mus txog yeej muaj li no, yeej tsis nkim li. Ho yog tias Hmoob cov thwj suab, Hmoob cov no tshuaj ntawd no ces muaj tej zaum qhaj tom tab laj, qhaj ntawm uas neeg tsis muaj thiab. Ho yog Amelikas cov tshuaj no no mas tsis qhaj tab laj, yeej muaj txhua txhua lub sij hawm li, koj mus txog twg ces muaj xwb. Ces kheev nkaus noj ces twb tsis tuag. Ces ua li ntawd kuv kuj dhau los ntawm uas corona los tau ob zaug no lawm thiab ces kuv kuj zoo kaj siab. Tab sis mas kuv qhov no kuv los muab tham qhov no tau ib ntus no, nej sawv daws kuj yog hais tias cia siab rau kuv kawg, nej sawv daws yeej yog ua heev kawg rau kuv thiab na. Hmoob peb cov Hmoob coob thiab kuv xav kom uas peb muaj cov neeg sib pab li no coob tus thiab yog txhob cia kuv ib leeg xwb. Xav kom peb muaj cov Hmoob sib pab li no, siab dawb sib pab li no coob tus thiab kom peb ua yam no nyob ib qho chaw kom muaj ib tug, ib qho chaw muaj ib tug sib pab thiab peb thiaj nyob tau. Tos hais tias Nplog lawv muaj lawv cov vaj es ntawd no mas lawv vim rau qhov tias ib lub zos muaj ib lub vaj ces lawv sib pab lawv tso neeg lawv pab tau yooj yim, tab sis mas peb tsis muaj ib lub vaj ces nej sawv daws hnov hais tias yawg no txawj lauj no ces sawv daws tuaj mus rau yawg ntawd xwb no ces qhov no yog ces ib leeg xwb ces pab tsis tau nej thiab los thov tu siab. Maj mam ua lais ib pab ib tug zuj zus, kuv yeej yuav tsum ua lais pab ib tug zuj zus, txhob tu siab na. Ces peb cov Hmoob sawv daws yeej yog hais tias cia siab rau kuv kawg. Kuv los hnub no kuv los ua nej sawv daws tsaug uas nej sawv daws yeej xa ib qho ib leeg ib qho me me nyiaj tuaj pub rau kuv. Tus xa ntau xa tsawg los kuv kuj zoo siab. Muaj tej tus kuj xa ntau thiab, tus xa li 200-300 thiab, tej tus mas kuj xa li 20, 30 thiab, 40, 50 los kuj muaj nyob ntawm qhov nej zoo siab xa tuaj. Mas kuv hnub no kuv los tham no mas kuv zoo siab uas nej sawv daws cia siab rau kuv kawg, kuv los kuv yeej tsis xav kom nej muaj mob muaj nkeeg thiab. Ces txoj kev pab tib neeg no yog kuv txoj kev uas kuv ntshaw pab. Kuv xav kom peb tsoom Hmoob sawv daws ntshaw pab neeg li kuv thiab no yom, es peb sawv daws sib pab thiaj nyob tau no yom. Kuv mas kuv ib tug neeg ces kuv hais lo lus tas li Hmoob hais li no, kuv yog ib tug twm zeej xwb. Kwv tij kuv tsis muaj li, kuv niam yug tau kuv tib leeg xwb ces kuv xav xav kom uas, kuv xav tias peb yog Hmoob tag nrho lawm ces nej puav leej yog kwv tij tag nrho, puav leej yog nkauj muam tag nrho, tsuas yog Hmoob xwb. Yog Amelikas thiab yog Nplog yog Suav no mas kuv nyiaj tu siab tias tsis yog kuv haiv neeg lawm no, tab sis mas txhua txhua tus yog Hmoob ces puav leej yog kwv tij, kuv yog kuv li nkauj muam, kuv li kwv tij tag nrho ces kuv yeej tsis muaj ib tug cai sab nraud sab ntawd hais tias tus no yog kuv nkauj muam, tus no yog kuv kwv tij es kuv thiaj pab, tsis yog no, tsis yog kuv kwv tij ces kuv tsis pab no, kuv tsis xav li ntawd. Kuv yeej pab txhua txhua tus ib yam, txawm yog kuv lub xeev los kuv pab li, txawm yog lwm tus lub xeem sab nraud los kuv yeej pab tib yam nkaus li, tsuas yog Hmoob ces kuv yeej pab na. Es sawv daws txhob me siab thiab txhob xav tias o, yuav tsam peb tsis yog Hmoob Muas ces yawg tsis xav pab os, yawg ua li no no, kuv tsis ua li ntawd. Kuv mas kuv yeej pab tsuas yog Hmoob xwb ces kuv pab txhua txhua tus. Tus uas tsis cia siab rau kuv los kuv kuj tsis pom qab pab li cas thiab na. Yog tus uas cia siab rau kuv lawm no los kuv yeej pab thiab, kuv yeej pab nws tiag tiag thiab, kuv pab kawg siab kawg ntsws thiab. Kuv nco qab ntsoov kuv nyuam qhuav ntsib ib co hauj lwm uas kuv ua tag nrho no. Mas peb cov Hmoob mas feem ntau ib co mas nyiam mloog YouTube, ib co tsis nyiam mloog. Ces qhov kuv tu siab me me mas nej tsis mloog kuv cov YouTube no yog nej hnov neeg taug xaiv los xwb no yog. Nej hnov neeg taug xaiv tias, o, yawg Xyooj mas nyob qhov no es yawg tus xov tooj li no, koj hu rau yawg koj muaj mob, koj nyuaj siab hu rau yawg no xwb los ces kuv zoo siab, kuv tu siab tias nej tsis saib kuv zoo YouTube. Tab sis mas kuv ua YouTube no mas kuv tsis yog ua los khwv nyiaj es tau nyiaj tom YouTube, kuv tsis laib nyiaj YouTube. Ces kuv laib nej qhov nyiaj uas nej xa tuaj xwb na. Nej qhov nyiaj nej xa tuaj, kuv zoo siab kawg. Tab sis mas qhov YouTube no mas kuv xav tias kuv xav kom peb sawv daws hnov na, yog sawv daws hnov es koj khaws koj kuv khaws kuv es txhob cia no yus mus taug xaiv tom tej los. Kuv tseem hnov ib tug niam tais Hmoob nyob pem dab tsi, pem Oroville pem na, nws tseem hais tias muaj ib tug txiv neeb nyob ntawm kuv no mob, nws tsis xav qhia kom ua no tus txiv neeb ntawd paub kuv thiab no lauj. Kuv xav li thiab, kuv twb xav qhia nej na nej kuj qhia thiab. Ces kuj qhia thiab. Kuv yeej hais ncaj na, peb tsoom Hmoob sawv daws, cov neeg pab neeg li kuv no ces kuv xav hais tias tej zaum muaj kuv xwb. Kuv pab mas muaj ib txhia mas lawv yuav cem kuv tias koj pab pab li koj lawv saib yus tsis muaj nqis no los sis mas kuv tsis khe qhov ntawd thiab. Koj lam pab tej zaum lawv tsis ntseeg yus no, kuv tsis khe thiab rau qhov tias kuv yeej pab dawb paug raws li kuv txoj kev pab txoj kev no, tsis yog hais tias kuv yuav mus kawm tau ib phab qhov twg los los sis kuv yuav mus ua li cas los es kuv thiaj txawj. Yog kuv siv hlwb txawj xwb, kuv yeej siv kuv tsev neeg los lawm. Kuv yeej sim kuv tsev neeg hais tias peb ua li no, yog thaum lawv mob li no kuv ua li cas rau zoo no ces kuv ua tau tag zoo ces kuv ua rau peb sawv daws txhua tus ces yeej zoo tib yam nkaus li ntawd thiab xwb. Ces qhov no mas kuv tsis poob nyiaj poob txiaj mus kawm los. Kuv tsis poob nyiaj poob txiaj mus kawm los thiab ces kuv xav kom kuv hais rau hauv YouTube no xav kom nej mloog thiab na, sawv daws mloog thoob plawv thiab na yom, es nej sawv daws mloog thiab kom nej hnov thiab, es kom kuv tshooj YouTube muaj neeg view coob thiab mas los. Tso dag xwb na, tso dag xwb, txhob xav li cas. Tab sis kuv zoo siab qhov uas nej sawv daws taug xaiv. Nej taug xaiv mas ib tug taug rau ib qho, ib tug taug rau ib qho mas nej tau kuv tus foom los ntawm lwm tus nkaus xwb na yom. Kuv tseem muaj ib tug niam tais nyob rau hauv peb Facebook no tseem mus hnov puag tim Fab Kis los. Wb hnov hais tias, puag tim Hmoob Fab Kis hais tias, tim nej ko es twb muaj tus txiv ntxawm Xyooj Muas nyob rau hauv nej ko no ne, teb chaws Amelikas ko ne, ces nej tsis mus noog nws, mob mob na no ces tsis mam los noog kuv. Kuv yawg mam los noog kuv tias, nej hnov kuv deb dhau lawm. Es nyob hauv teb chaws Amelikas no nej twb paub kuv tsis thoob, puag nej tseem mus noog puag Fab Kis teb los mas kuj yog kuv kuj nrov npe kawg thiab yom. Peb tsoom Hmoob sawv daws txhob tu siab txhob cia siab na, tej tus uas nej kuv ua tsaug uas nej tus pab nyiaj me ntsis me ntsis tuaj rau kuv, ib tug pab txog ib ob puas plaub tsib puas los kuj muaj, ib tug pab 20 30 los kuj muaj, txhob tu siab. Nej qhov nyiaj ces kuv tau lawm ces kuv zoo siab kawg. Tab sis kuv xav tias nej qhov mob los tej zaum kuv yuav pab tau nej kaj siab thiab. Mas kuv qhia rau nej qhov no na, nej txhob tu siab, qhov no kuv hais tseeb. Yeej muaj ib txhia neeg xav sim kuv heev thiab yom, xav sim tias ua li ntawd Hmoob cav koj luaj sim saib koj puas zoo, kuv saib kuv puas zoo tiag thiab no ces, tab sis mas muaj ib tug niam tais Hmoob yeej sim kuv na. Nws ua tsheb sib nraus ob zaug nkaus no nws hais li ntawd. Ces nws mob mob lawm ces nws thiaj hu rau kuv ces nws xav nws qhuav tuaj xwb los nws tsis xav tsis rau kuv. Ces kuv thiaj saib nws tas kuv tias, koj poob plig, koj muaj poob plig lawm, es koj ua tsheb sib nraus, koj poob plig lawm no ces nws tias, yog na, kuv ua tsheb sib nraus ob zaug, es tsis muaj neeg mus hu plig rau qhov tias peb yog cov mus tshawj lawm, ces peb tsis hu plig na ces, ces no kuv mob lawm kuv twb ua tsis tau noj lawm ces kuv hnov lawv tham koj no, nws hais li ntawd kuv xav, hnov lawv tham tau koj ces kuv thiaj xav kuv tshawb tuaj rau koj pab kuv saib saib ua cas no ces kuv tias ua li, xa tuaj tau txog ces kuv muab saib tag ces kuv tias poob plig lawm no ces kuv hu plig tag rau ces twb cia tau ib hlis nkaus lawm, nws zoo lawm, nws zoo lawm ces nws mam li hais rau kuv tias kuv zoo lawm na, kuv zoo hais rau koj kuv nquag lawm es kuv mam xa ib qho nyiaj tuaj rau koj. Kuv kuj xav tias kuv noog nws, nws muab tus xa ua mom thiab no ces nws muab tus number kuv ces kuv tias xav tias xa pes tsawg, kuv noog nws pes tsawg, koj xa pes tsawg no ces kuv tsis qhia koj na, koj mus rho koj saib tau pes tsawg dua koj coj haus dej, yuav dej haus li. Mus rho tau 300 thiab kuv zoo siab thiab yom, 300 dollar, kuv zoo siab thiab. Ces kuv kuj ua tsaug uas yeej hais ncaj hais tias nej sawv daws txhob poob siab. Muaj ib txhia yeej sim kuv thiab muaj ib txhia yeej tsis ntseeg kuv thiab, tab sis mas kuv yeej tsis ua siab dub, kuv yeej ua siab dawb paug pab nej sawv daws. Txawm yog kuv pab tau zoo tau phem los kuv yeej ua siab dawb paug pab. Txawm yog nej ho uas zoo siab pub peb duas kuv haus dej los kuv kuj zoo siab, nej tus ho tsis pub los kuv kuj ua zoo siab. Ces kuv yeej pab nej li peb cov Hmoob mas kuv xav kom uas kuv pab tau txhua tus Hmoob uas ntawd xwb. Cov twb tsis hais ne, peb tsoom Hmoob mas txhua txhua tus Hmoob nej hu ua Hmoob ces kuv yeej pab li. Tsis hais tus no loj tus me tus rog tus yuag tus poj niam tus txiv neej hu rau kuv los kuv teb tag nrho kuv pab tag nrho li. Thaum peb cov txiv neeb mas feem ntau yog lawv txawj neeb lawm lawv ua cov txiv neeb laus na mas koj mus thov neeb mas poj niam mus thov twb tsis kam ua na. Poj niam mus thov mas twb tsis kam ua, poj niam thov twb tsis xav teb poj niam thiab. Yog txiv neej mus pe ob pe peb pe mas thiaj pab xwb na. Tab sis kuv tus no mas kuv tshwm sim los kuv tsis thwm qhov ntawd na. Tsuas yog hu tuaj los kuv tias o kuv mob xwb, me nyuam yaus hu tuaj los kuv yeej teb ok. Poj niam hu tuaj los kuv yeej pab ok. Kuv mas kuv tsis coj, kuv yog ib tug li no Hmoob hais no yom, kuv yog ib tug neeg twm zeej no yom, ces kuv tib leeg kuv tsis muaj kwv tij ces kuv yeej ntshaw nej sawv daws ua kwv tij kawg ces kuv tsis lam kiaj qhov ntawd. Kuv tsis muab qhov uas nej yuav tuaj pe kuv, nej yuav tuaj thov kuv, muaj lus mos lus muag hais kuv es kuv thiaj zoo siab. Tsuas nej lais ngas tias kuv mob li no, kuv tias xa koj so tuaj no xwb ces yog qhov ntawd xwb, qhov ntawd yog xwb na. Kuv tsis txawj ua neeb os ces yuav kom kuv ntsuas xyab li no rau nej no mas, thiab kuv mus saib hnub nyoog rau nej no ces kuv tsis txawj, tab sis mas yog nej lub tsho tuaj txog kuv no ces kuv txawj no xwb na. Tsho tuaj txog kuv mas kuv muaj tswv yim os, kuv muaj tswv yim kuv pab tau lawm no ces qhov ntawd yog qhov uas kuv zoo siab. Ces txawm li cas tau los xij peem, peb yog Hmoob lawm peb tau sib pab, peb tau sib hlub. Kuv xav kom peb cov Hmoob sawv daws txawj xav li kuv xav thiab es sawv daws sib hlub. Es koj pab koj lub zos, kuv pab kuv lub zos, peb sawv daws nyob ua ke es kom peb ob peb leeg es peb sib pab tau. Qhov nej ces kuv ib leeg nyob deb deb no nej sawv daws no tuaj thov kuv xwb ces yog nej pheej yuav xa tsho tuaj ntev ntev tuaj ces tuaj txog kuv ces tej zaum nej qhov mob nej twb laj laj nyiaj mob tuaj txog kuv los tuaj daig ntev ntev thiab no ces qhov ntawd qhov kuv thov txim nej sawv daws thiab. Rau qhov tias kuv nyob deb deb nej no yom, ces nej xa tsho deb tuaj ces nws siv sij hawm ntau hnub mas tuaj txog thiab. Tab sis mas kuv kub siab thiab, kuv kub siab nej tub tsho tuaj txog ntua ces kuv saib kiag, saib kiag tag nrho ces kuv muab sau tseg ces ib chim thaum twg nej hu tuaj ces kuv twb hais tias kuv saib tas lawm, koj qhov mob yog tim li no kuv twb qhia koj tag lawm. Kuv yeej tsis hais tias koj lub tsho tuaj txog ntawm es tsheej tag hli tsheej ob peb vij kuv tsis saib, kuv yeej saib os. Txog ntua kuv lav kiag tau tias nyiaj lub tsho tuaj txog lawm no ces kuv saib kiag, kuv saib kiag ua ntej tag nrho mas kuv yeej paub koj qhov mob tag nrho tso tseg mas kuv mam li mus lwm yam hauj lwm na. Kuv mus lwm yam hauj lwm ces thaum nej hu tuaj ces yog tias kuv nco qab no ces kuv twb qhia nej lawm. Yog kuv tsis nco qab ces kuv tias kuv tsis nco qab, kuv tsam kuv mus thov ntawv saib kuv mam qhia koj no ces kuv twb ua li ntawd. Ces nej sawv daws los yeej txhob tu siab rau kuv thiab. Kuv yeej yog pab nej sawv daws kawg nkaus los tej zaum tsam kuv pab tsis tau nej lub siab xav thiab. Ces txawm li cas los xij peem, peb sawv daws sib pab, es peb ua neej ua tsav nej txhob tso kuv tseg thiab. Kuv pab nej lawm los kuv xav kom nej paub hais tias yog no pab kuv ib zaug thiab os na, kom kuv txog qhov twg los kom nej sawv daws paub kuv thiab na yom, kuv thiaj zoo siab hais tias kuv muaj ib pab kwv tij neej tsa nyob qhov no lawv kuj paub kuv thiab, lawv kuj zoo siab rau kuv thiab na, qhov no qhov kuv zoo siab xwb na. Kuv twb pom li thaum kuv hluas hluas peb nyob tim Thaib teb kuv yog ib tug kam mas kas faib zaub faib mov rau cov neeg noj lawv paub paub kuv lawm tab sis kuv tsis paub leej twg. Ces kuv tuaj ua ib rooj tshoob hauv no ces lawv mam paub kuv, lawv mam tias, o, koj twb yog Xyooj Muas sav. Kuv twb paub koj li no li no, kuv tsis paub li. Qhov ntawd yog qhov uas kuv zoo siab uas nej sawv daws paub kuv dav, kuv mas kuv ib tug neeg tsis nyiam ua siab phem no yog. Kuv ua siab zoo ces nej sawv daws yeej paub kuv dav kawg thiab, cov uas tsis paub ces yeej tsis paub, tab sis mas cov paub yeej paub kuv zoo kawg. Ces nej sawv daws zoo siab, peb sawv daws kwv tij neej tsa, kuv tsis xav kom uas kuv pab nej tag no es nej chim chim no yog. Kuv twb tsis yuav nej qhov nyiaj ntau ne, nej pub rau kuv twb tias nej zoo zoo siab pub pes tsawg los kuv yuav. Nej zoo zoo siab nej xa tuaj pub kuv lawm mas txawm yuav phav los kuv yuav na. Yog nej chim chim es nej muab xwb no ces txhob muab, kuv hais ncaj. Nej chim chim nej tias cas yuav nyiaj ntau luaj li no ces nej txhob muab. Yog nej zoo zoo siab nej pub pes tsawg ces yuav pes tsawg, ces qhov ntawd qhov nej zoo siab xwb. Ces peb ua neej nyob sawv daws ua kwv ua tij nyob ua neej ua tsav nyob, kuv xav kom uas kuv pab nej li no kom nej sawv daws zoo siab es nej ho pom kuv los nej ho hu kuv tias, o, yawg, koj tuaj los no thiab ces kuv twb paub koj thaum ub kuv twb xa tshaj tuaj koj saib no ces nej hais no rau kuv kuv zoo siab os. Rau qhov kuv tsis muaj kwv tij no yom, ces kuv xav tias peb cov Hmoob ces puav leej yog kwv tij no yom. Peb cov Hmoob mas kuv li kuv tsis cais leej twg yog kwv tij, leej twg yog neej tsa, leej twg yog txheeb ze, leej twg yog qhua kuv tsis cais, kuv tsuas tias Hmoob ces yog peb li kwv tij, peb li neej tsa tag nrho xwb ces kuv hlub nej xwb. Ces kuv xav kom nej peb tsoom Hmoob uas sawv daws xav li kuv xav thiab peb thiaj li sib hlub tau, peb thiaj sib puag xib pwg tau. Txhob muab qhov phem coj los rau ntawm qhov ncauj, muab qhov loj zus zoo rau qhov ncauj xwb. Muab lub siab dawb paug hais lo twg tiag tiag, hais lo twg hais lo zoo xwb ces qhov ntawd qhov peb uas sib hlub tau. Ces kuv yog ib tug uas yeej yog hais tias twm zeej no ces kuv yeej tsis hais ib lo lus siab leej twg li. Kuv coj zoo zoo xwb ces kuv yuav coj li kuv cov me nyuam los kuv yeej coj li ntawd, txawm yog nej sawv daws tuaj tham los kuv tham li ntawd thiab. Ces tsis hais tus poj niam tus txiv neej nrog kuv tham los kuv yeej tham. Ces qhov ntawd yog qhov kuv zoo siab uas kuv xav pab nej thiab. Ces ib txhia mas tus niam tham pov khawv tas tus txiv tham, tus txiv tham tsis tau tus niam siab qhua, tus no uas tus niam ho tham, tus niam tham tau tsis siab qhua, tus txiv ho tham no los kuv kuj tsis xav li cas kuv kuj tham. Vim rau qhov tias kuv qhov hauj lwm ne yog, ces kuv xav piav kom koj to taub hais tias li vim li cas thiab no na yog. Ces peb ua neeg nyob no mas zoo li ntawd. Koj los yeej tham tsis tau kuv siab qhua, kuv tham tsis tau koj siab qhua thiab yog ces ua li nej cov neeg coob tus tuaj ntawm kuv tsev kiag nej tuaj thov kuv pab es kuv pab nej, nej ntsia tias cas yooj yim tas npaum me nyuam los xwb, puas zoo no ces puas zoo tiag mas no los kuv tias sim xwb no los mus kuj zoo thiab lauj yog. Ces qhov ntawd yog qhov uas kuv pab tau nej. Es peb cov Hmoob sawv daws txhob tu siab na. Sawv daws mloog kuv tshooj YouTube no es sawv daws kuv xav kom sawv daws mloog thiab es nej khaws kuv tus foom rau hauv tsev, khaws kuv tus foom ua tshuaj, thaum twg muaj mob muaj nkeeg no los tau foom thiab, hu rau kuv thiab. Es txhob cia hnov lwm tus xwb na yog, kuv xav kom nej sawv daws mloog thiab es kom nej hnov es txhob cia taug xaiv tias yog no tus foom hu li no sau no. Es kom nej mloog thiab es kom nej tau kuv tus xov tooj. Qhov kuv hais no mas kuv tsis hais kom nej mloog es lom zem os, kuv xav kom nej mloog nej tau kuv xov tooj xwb, mloog tus xov tooj es thaum twg muaj mob muaj nkeeg no ces hu rau kuv nkaus xwb na. Hais ncaj ncaj tshooj YouTube no kuv ua los tau ob peb xyoos no kuv yeej tsis tau ib lub tooj liab li, tsis tau tooj liab na. Kuv tau nyiaj no ntawm nej sawv daws xa tuaj pub kuv nkaus xwb, ces kuv tsis tau tooj liab rau qhov tias YouTube tsis them, kuv tsis tau them no rau qhov nej saib tsawg tsawg xwb na yom, saib tsawg tsawg xwb ces yog neeg peb cov neeg saib nyuam qhuav txog ib ob puas leej xwb na yom, ib ob puas leej plaub tsib puas leej xwb ces tsawg tsawg ces YouTube tsis them. Ces YouTube tsis them tab sis mas kuv xav tias kuv qhov kuv tau ntawm nej, nej sawv daws zoo siab ua siab dawb paug pab kuv es xa tuaj pub kuv ntawd, qhov ntawd ntau tshaj YouTube qhov, qhov ntawd na. Rau qhov hais tias YouTube qhov mas ib hlis no nyuam qhuav tau ib nyuag pua ob nyuag pua xwb na yom, yog sis mas qhov nej xa tuaj pub kuv xwb mas ua tshaj, yeej hais ncaj tshaj no. Nej yeej xa heev, nej yeej pub kuv heev thiab, nej ib tug muab, tej tus muab ib ob pua, tej tus muab plaub tsib pua kuv muaj ces tau ntau, yog muab xam kuv tau nyiaj tshaj YouTube yog. Tab sis qhov no yog qhov nyiaj siab dawb xwb na. Ho YouTube no mas koj tau YouTube no ces koj tseem tshuav ib qho se thiab, koj yuav them ib qho se rau tau npas thiab. Ces qhov ntawd yog qhov YouTube tseem tsis kam muab los kav liam, nej sawv daws mloog es nej sawv daws khaws kuv lub xov tooj tseg es muaj mob muaj nkeeg no ces hu rau kuv, es kom kuv ho paub thiab kuv ho pab thiab no kom nej ho kaj siab thiab. Ok, peb sib ntsib dua na, kuv tham li no kuv ntev ntev lawm kuv tsis hais rau hauv no lawm ces kuv xav muab hais kom uas nej sawv daws txhob hnov qab kuv thiab xwb yom. Nej sawv daws txhob hnov qab kuv thiab. Vim rau qhov tias kuv tsis hais no ces nej tias o yawg tsis hais ntshe yawg muaj mob li cas, yawg raug corona lawm, los sis yawg no tswv yim tas lawm as no ces nej yuav tu siab rau kuv thiab, tab sis mas kuv hais kom nej hnov tias kuv tseem nyob qhov ko, kuv tseem muaj zog tseem pab nej ib yam. Hnub peb cov me nyuam, peb kuv cov me nyuam peb tseem nce roob ib hnub sab sab, tseem muaj zog nce roob kawg thiab yom. Ok, ua li no na, sib ntsib dua es muaj dab tsi kuv mam li tham ntxiv thiab. Kuv txawm tham tau tsis lom zem pob ntseg los txhob tu siab, mloog dua, mloog lwm zaus. Tus ho tus nyiam mloog los nrog kuv mloog thiab, hais tus twg tsis nyiam mloog los txhob mloog. Mloog mas nws tsis lom zem pob ntseg ne yom, rau qhov kuv tham mas kuv tham txog kev pab neeg xwb, kuv tsis yog tham kev nkauj nraug, tsis yog tham dab tsi ces tsis lom zem pob ntseg, tab sis mas cov laus tej zaum nyiam mloog thiab. Ok, sib ntsib dua na, muaj dab tsi mam hu tsib hu.